Cześć! Dzisiaj kolejny film. Jak widzicie po tytule, przychodzę do Was z bublami kosmetycznymi. Tak, pierwszy raz na moim kanale będzie film o bublach. Znalazłam 3 produkty. Kupiłam je, aby przetestować z Wami, dla Was. W sumie też dla siebie, z czystej ciekawości. No i w sumie straciłam pieniądze. Mianowicie, zacznę może po kolei. Największym bublem, jaki trafił mi się ostatnio, będzie to podkład Sensic Perfect Nude, podkład kryjący. Ma kryć, matowić i wygładzać cerę. Mam go w kolorku 401 Ivory. Podkład kryjący z wiśnią japońską, wyciągiem roślinnym z stary i nylonem. Co by to nie znaczyło. A więc tak, podkład. Pojemność 30 ml. Kupiłam go na wyprzedaży, nie wyprzedaży, to złe słowo, na promocji w Naturze minus 40% chyba, jakiś czas temu. Link gdzieś tutaj do tego holu wyskoczył u góry. Zapłaciłam za niego chyba około 7 zł, albo nawet i mniej, około 5. Nie pamiętam dokładnie ceny, więc teraz przepraszam, ale Wam tego nie powiem. Podkład jest tragiczny, jest naprawdę najgorszym gównem, za przeproszeniem, jakie kiedykolwiek miałam. Tak, któregoś razu wstałam na uczelnię, nakładam go sobie na twarz, słuchajcie. No i zrobiłam sobie takie kropki, aby za chwilę to rozprowadzić pędzlem czy tam gąbeczką, nie pamiętam. Ja do rozcierania, a to się kawali. Dobra, jakoś to roztarłam, jakoś to tam nałożyłam, po czym nie minęło parę sekund, a to było tak tępe, tak oporne, tak klejące, że po prostu gorszego badziewia nigdy w życiu nie miałam na twarzy. Pierwsze co, poszłam i od razu zrobiłam cały demakijaż twarzy. Dobrze, że nie zaczęłam tego makijażu od oczu, tylko po prostu od tego podkładu. Od razu śpieszyłam się to po raz, więc byłam strasznie zła, dlatego że straciłam czas przez te dziadostwo. Nałożyłam go na tą twarz i po prostu to, co tam się zrobiło, to po prostu jest tragedia. W ogóle ciężko mi opisać to, co się stało z tym podkładem. I co najlepsze, to nie jest jakaś wadliwa seria. To nie jest tak, że na przykład trafiłam na zły produkt jeden, bo koleżanka, z którą mieszkam, też go kupiła i też powiedziała, że gorszego badziewia nigdy nie miała. Powiedziała, że tak samo, że strasznie się rozwarstwiał, straszne grudy się robiły, był taki tępy, że w ogóle się go rozprowadzić nie dało, mówi, że nie zdążyła go nałożyć na twarz i po prostu nie mogła już nic z tym zrobić, bo to tak zaschło. Po prostu wysycha dosłownie w ciągu kilku sekund. Nie da się go rozprowadzić, nic nie da się z nim zrobić. Po prostu takie dziadostwo, które sobie nałożymy na twarz i po prostu takie placki. Poza tym po rozprowadzeniu u mnie, jak sobie rozprowadziłam ten podkład, to miałam mnóstwo plam. Był taki nierównomierny. Jak rozprowadzałam go od góry w dół, to wtedy właśnie ścierał się z tych partii, gdzie już tam był. W ogóle takie dziadostwo kompletne, które totalnie szkoda nawet 2 czy 3 zł na niego. Naprawdę, nie kupujcie tego, nie wydawajcie pieniędzy. A jeżeli już macie i u Was się sprawdza, jesteście zadowolone, to świetnie. Ja po prostu wyrażam swoją opinię, to, że u mnie się nie sprawdził i dzielę się z Wami moją opinią. A więc mówię, dla mnie to jest tragedia, najgorsze badziewie, jakie tylko kiedykolwiek miałam. Mam po prostu całą tubkę, użyłam go raz i muszę go wywalić, no bo bez sensu, żeby leżał, a i tak nie będę miała z niego żadnego pożytku. Kolejny bubel będzie to właśnie pisak, taki do brwi z Catrice i tutaj jest Long Lasting Brow Definer i tutaj mam w odcieniu 020. Jest to taki mazak, którym wypełniamy sobie, zaraz Wam pokażę mniej więcej jak to wygląda, mazak, którym wypełniamy sobie nasze brwi i po prostu chcemy, aby jakoś to tam ładnie wyglądało, aby były wypełnione, prawda? Aby ładnie były podkreślone. Ten flamaster nie robi czegoś takiego. Nie robi tego, oczywiście podkreśla te brwi, wypełnia je, ok, aczkolwiek ten kolor w ciągu kilku sekund utlenia się na kolor zielony. Nagrywałam nawet Wam test tego produktu i to był chyba test flamaster kontra kredka,
Coś takiego. Wydaje mi się, że jest to na kanale, na pewno podlinkuję Wam. I powiem Wam, że no, to nie jest dobry kolor. Ja mam też kredkę z tej serii, kredkę do brwi, którą mam każdego dnia. Używam jej non-stop, użyłam już kilka opakowań i kredka jest po prostu obłędna, jest boska, uwielbiam ją i to jest najlepszy produkt do brwi, jaki kiedykolwiek w życiu miałam. Aczkolwiek myślałam, że to będzie tak samo dobre. Przyjaciółka mi polecała, miała w innym odcieniu, powiedziała, że super się trzyma. Oczywiście jest trwały produkt, jest to trwały produkt, ciężko go zmyć i w sumie z ręką też będę miała zaraz problem. Ale jeżeli chodzi o kolor, jaki zostawia na skórze, no to jest to kolor szary wpadający w zielony. Jest to tragiczny kolor, kompletnie nie kupujcie tego, bo sobie zrobicie krzywdę. No nie wiem, no dla mnie to strata pieniędzy, wydałam na to chyba około 15 zł, użyłam raz do tego testu, po czym przyszła koleżanka właśnie z uczelni, patrzy się na mnie jak na głupią i pyta się, co ty masz na twarzy. Ja mówię, że jak to? Mówię, no film przed chwilą nagrywałam. Boże, masz zielone brwi. Faktycznie, no strasznie wyglądał, naprawdę wyglądał strasznie, dlatego Wam kompletnie nie polecam tego. Dokładnie jeszcze nazwę wpiszę Wam na dole, więc będziecie mogły dokładnie sobie nazwę przeczytać i po prostu ostrzegam Was, aby nie tracić pieniędzy, no i przede wszystkim nie kupić szajsu, który i tak będzie leżał. Kolejny i trzeci, już ostatni bubel w tym odcinku będzie to Rimmel Wake Me Up, jest to korektor rozświetlający. Po pierwsze, na pewno nie znajdziecie go w galerii też nie, w drogerii żadnej, w żadnej drogerii go na razie nie widziałam stacjonarnie. Kupowałam go przez internet, kupowałam go na stronie ezebra.pl. Tam właśnie przeważnie robię zakupy, a więc po prostu jak go zobaczyłam, to stwierdziłam, że o, fajna nowość, zobaczymy. Tak chwalimy sobie te podkłady Wake Me Up, znaczy ja ich nie miałam i nigdy nie używałam, ale właśnie bardzo dużo dziewczyn sobie chwali te rozświetlające podkłady i są zadowolone, więc stwierdziłam, że ja skorzystam i po prostu zamówię i wypróbuję sobie ten korektor. Korektor nie robi nic. Po nałożeniu nie widać, że mamy korektor pod oczami. Nie wspomnę oczywiście już o nakładaniu tego korektora na jakiekolwiek wypryski, bo no, krycie jest zerowe, naprawdę zerowe, nie kryje w ogóle. Jeżeli chodzi o te rozświetlenie, no to może tam 2/10, może trochę rozświetla, ale na pewno nie jest to korektor rozświetlający, taki konkretnie rozświetlający. Nie robi nic, ja mam cienie pod oczami i nawet jak nałożę ten korektor pod oczy, te cienie są dalej widoczne, nic tego nie zakrywa. Więc wydaje mi się, że też tam nie wiem ile za niego zapłaciłam, bo to było dawno, nie pamiętam, 10, 12, 13 zł. Naprawdę nie pamiętam ceny tego produktu, ale no nie warto nawet 5 zł na niego wydać. Jeżeli ktoś nie ma jakichś tam cieni pod oczami, a chce po prostu sobie nałożyć korektor pod oczy, to jak najbardziej ten będzie się nadawał tak po prostu, żeby coś tam pod tymi oczami mieć. Ale tak, żeby właśnie zakrył cienie, żeby rozświetlił, no to niestety, ale no nie zrobi tego, niestety tego nie będzie. Dobra kochani, to tyle, te 3 produkty, naprawdę odradzam Wam ich zakup. Jeżeli u Was się sprawdzają, no to tak jak mówię, no to cieszę się, że u Was się sprawdzają. Ja niestety bardzo żałuję, że je kupiłam, bo wydałam pieniądze, straciłam pieniądze, a teraz jeszcze muszę stracić zakupiony produkt, no bo je muszę wyrzucić, bo i tak nie będę tego używać. Znaczy jeszcze korektor sobie będę mieszać może z jakimiś takimi cięższymi korektorami, aby po prostu go zużyć w międzyczasie, ale tak jak mówię, no ten flamaster i ten podkład to najgorsze dziadostwo, żeby już nie mówić brzydko, jakie kiedykolwiek miałam. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli będą kolejne buble, to kolejne buble też będę nagrywać i co jakiś czas będę Was o tym informować i przestrzegać, abyście tego nie kupowały. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że nie zanudziłam Was, że przynajmniej dałam taką przestrogę przed tym, aby tego nie kupować. Jeżeli u Was się to sprawdza, to dajcie znać w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa, czy jest ktoś, kto jest zadowolony z podkładu albo tego flamastra, bo tak jak mówię, korektor to jak korektor. Jeszcze może ktoś się znajdzie, komu będzie konsystencja i te zerowe krycie odpowiadało. Ale tak jak mówię, no te 2 produkty to najgorsze dno, jakie kiedykolwiek miałam, a więc dajcie proszę znać, jak jest u Was. Dziękuję za oglądanie, no i buziaki, do zobaczenia, pa pa!